Nos skol manera bo sa awe tambe a ricibi e resultadonan. Nos a pasa henter nos mainta ta studia e resultadonan final y nos por bisa cu nos tin bon anuncio pa duna. Y awe tardi manera bo por mira rond mayornan, e graduadonan a bini, familiarnan a bini pa support tur esunnan cu a gradua, pa e prome tek cu a gradua. Mi ta orguyoso di nos muchanan, pero di nos docentenan Sigur sigur mas ainda pasobra nan a prepara e muchanan pa yega nan. Masha danki. Bon, laga mi kuminsá ku bisa ku nos tin un skol ku tin dos koriente di havo. Nos tin e koriente regular, havo vier, havo vijf, i nos tin un ku yama lang trayect, trayekto largo, ku ta dura tres aña. Dus den e grupo ei nos ta dividí nan tambe. Es desir, e aña aki nos tin un redoblashon. Di kantidat di graduado kompará ku aña pasá pa havo trayekto regular. E aña aki nos tin 62%, 62%, kual pa nos ta hopi bon, nos ta bai hopi dilanti. Bon, mi tin ku bisa si ku e skol den un pasado ta pasa den un temporada difísil, pero nos a sali fe djesei i nos a demostrá tantu a nos di e parti di e dosentenan, pero sigur sigur e studiantenan a duna di nan parti. Ku bo tin un kantidat di graduado asina awe. Den havo lang trayect ku normalmente ta kore banda entre 20 pa 25, 28 e biaha por siento ku ta gradua. E aña aki nos tin 43 den e prome tanda. I mi tin ku bisa ku den total nos tin ainda 12 alumno ku no a kompletá nan eksamen, nan tabata malo, kesei nan, nan no por a komplet'é. I nos tin un tersera parti di nos graduado, graduado i otro ku no a gradua ainda ku ta bai hasi herexamen. E graduadonan ta hasi herexamen pa mehorá nan sifra, pa e ta mas bunita, pero nos tin un gran kantidat ainda ku ta skohe pa bai hasi her, pasobra nan tin un chèns pa gradua ainda. I kiko nos e ora ta hasi? Nos no ta solamente informá nan, pero nos ta krea e espasio tambe pa nan bin skol, Topa nos dosentenan pa nan haña guia den purá den e dianan ki ku falta. E ta mañan, e ta otro mañan i te hasta nos ta bai un extra mile ku nan online òf djasabra pa duna e mucha e oportunidat real pa e por ta bon prepará pa e bin traha su èksamen djamarse na adelante. Nos tin 12 ku no a kompletá, 120 ku si a kompletá nan èksamen i di e 120 nan ei, 66 a gradua. Es decir, nos tin un 40 mas o menos, algo mas ku 40, ku ta bai hasi herexamen i algun tin ku hasi inhaal ainda tambe. Di nan, ami ta konvensí ku un tersera parti di nan sigur ta bai gradua. Pasobra nan falta un par di punto so èkstra i ta un eksamen nan tin ku traha, nan tin sinku seis dia pa prepará p'e ku nos guia aserka i nan entusiasmo ku sosten di mayor mester logra. Definitivamente. I no solamente ku pa Nigel Matthew komo nòmber di e skol nos por ta bisa ku nan ta eksitoso. Mi ta konvensí ku nos dosentenan a traha tur ku tin. Mi ta konvensí tambe ku nos studiantenan a duna tur kos ku nan tin di nan parti pa por logra. Anto e ora mi por finalisá bisando ku ami ta orguyoso. Mi ta orguyoso di mi dosentenan, mi ta orguyoso di e alumnonan, di e sosten ku nos komo skol ta haya di parti di mayor i di nos bevoegd gezag, ku nos por a hasi loke nos a hasi pa yega akinan. Anto esaki ta e komienso. E ta fin di e aña eskolar, pero e ta komienso di un trayektoria nobo. Kolegio Nigel Matthew a bai over desde e skoljaar aki na empeñá pa percura p'e muchanan mas tanto posibel, mas tanto posibel mucha gradua. Esey ta nos meta y nos ta bay p'e. Aki tres aña nos ta hopi mas leu y mas porcentahe di mucha cu lo gradua. Sigur sigur.